Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. Yang terhormat orang-orang tua kami, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini, yang terhormat pemerintah setempat, Bapak Dusun, Bapak RW, Bapak-bapak RT, yang terhormat buya-buya kami, para alim ulama, cadiak pandai, yang terhormat seluruh komponen masajik, pembina, penasehat, pengurus, yang terhormat ibu-ibu majelis taklim, ibu-ibu para dharma wanita, kelompok majelis yasinan, solawatan, dan sebagainya. Yang terhormat rekan-rekan pemuda, para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur, alhamdulillah, kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmat-Nya buat kita bersama. Salawat dan salam buat Baginda Rasul, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Baiak amak ayah, rekan pemuda remaja yang terhormat, itu di ateh dibuek dek panitia judul awak Ketauladanan Rasulullah. Dari mano awak maambiak ketauladanan Rasul yang bisa awak pakai sahari-hari? Sabab sosodo tu tauladan. Sosodo yang dibuek dek Rasulullah itu adolah tauladan. Tauladan tu baso awak elok. Kini dari mano awak maambiak? Apokoh awak mambaco maulidnyo, mauludnyo? Tu ado tigo dulu, mulud. Jadi ado tigo, Mak, ya. Ado maulud, ado maulid, ado mulud. Nan mano kan awak dolun ko? Oh, baco sodo. Oh, urang kampuang ko conoko tu, Pak. Ndak amuah kalah, nak nio sodo. Tapi mangojo ndak amuah. Bialah, ndak apo, awak cubo, ya. Istilahnyo, kalau maulud, mancitokan sejarah Nabi sabalun inyo kociak. Tu namo maulud. Kalau baso awak masih di alam roh. Kalau kajian tutua awak dulu, mangkaji nurun ala nurin. Kalau maulid, wildatun, darah. Jadi, maulid anak yang dilahirkan. Jadi, mancitokan Rasulullah sajak kociak, remaja, dewasa, sampai maninggal, sampai kini. Tu namonyo maulid. Maulud sabalum lahir, maulid sajaknyo lahir. Kalau mulud, nan baosong cako. Iyolah, joleh, ya. Ha, tu. Jadi, moo ka apak-apak kami, bukan remaja awak cako, ndak amuah mantau kamai doh. Lopen awak litak dulu deh. Nyo kalau diantau, ya, kayak deh, nan manggigik tunjuak, awak dapak-dapak dek urang tu, alun joleh. Tu curang namo tu. Sasamo lah beko, ya. Lai suai tu. Tadi bisiak-bisiak jo Pak Kadus, jo pangurus masajik. Awak ngaji malam ko ndak lamo tu, sampai jam 2 boleh nyo. Amak-amak lai tolok dah, Mak, sampai jam 2 lai? Apak-apak lai tolok? Remaja lai tolok? Dan ndak tolok dan. Awak santai ajo nyo, yo, ndak tegang, ndak pulo apo, biaso ajo, cando wirik-wirik batang komi je. Nyo den ko, ustaz-ustaz kaum mudo tu masih wirik batang komi je kan. Oke, wak baco sodo mah ye, wo. Ha, bialah. Kalau baco sodo amak ayah agak panjang ketek ko. Agak panjang ketek, amak-amak kok takantuak ko lolok lah, jan tahan lo dek lolok je lah. Nyo lolok tu nikmat tu, payah tu cari lolok tu kan iyo tu yo. Dumah ngelok, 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 ndak jomo lolok tu. Ha, beko takantuak lolok je, bia tangango muncuang tu, bialah. Oke, amak ayah, wak baco maulud dulu. Iyo nak nio juo. Ado urang nyabuik Nabi Muhammad tu samo jo awak. Kalau awak asal usul awak dari tanah. Tanah awak ko dijadi dek Allah Taala untuak awak ko tujuah macam tanah. Mako tanah tu tujuah lapih. Ado tanah kuniang, ado tanah liak putiah, kan iyo tu yo. Ado tanah kaitam-itaman, ado nan itam bonong, ado lai ko agak bacampua jo kosiok ketek. Tujuah macam tanah. Mako kulik awak ko ndak samo godonyo di tanah. Dan dapek dan kulik itam ko mah. Oh, mako itam tonah. Urang Cino dapek tanah putiah, makonyo gambu bodan tu. Awak ko ndak dah. Bacampua-campua awak. Kalau Nabi Muhammad dari mano, Ustaz? Dari tanah? Indak. Nurun ala nurin. Amai den bukak cito kaji kotok urang tuo-tuo awak lamo mulo-mulo kaji. Mohon maaf, buliah tambah ciek lai ko, Pak Kadus? Tambah ciek lai. Buek contoh. Nan ka minum tah mano kan ko. Makasih. Labiah jabatan alun lai kan? Akhir-akhir jabatan ko mambuek elok-elok ketek Pak Kadus. Nyo obang an, obang deyan. Tantu bagurau yo, yo juo, sarius yo juo, yo. Tapi nyo tadi lah baibo ati, mo orean ye, mo orean. Tu namonyo gentleman baso urang kini. Oke, iko mohon maaf, Allah Ta'ala tidak bisa wak buek contoh. Tetapi untuk pemahaman awak, minta bantu dan kepada buya-buya awak ado, mohon maaf, bukan iko Allah Ta'ala ndak, tapi buek contoh, yo paham awak. Iko dianggap zat, zat itu adalah Allah Ta'ala. Iko dianggap nur, nur tu adalah Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad diciptakan dari nur. Siapo yang menciptakan? Allah. Mako, katiko diciptakan nur, Allah yang disebut dengan zat batanyo, "Hai nur, man anta? Sapo bo angko?" Kato nur manjawab, "Ana Rabbi wa anta abdik." Deyan do tio Tuhan. Bo ang ciptaan deyan, dipalui dek Allah Ta'ala? Lah, indak. "Ana Rabbi wa anta abdik." Nan Tuhan tu deyan. Bo ang tu ciptaan deyan. Indak. Deyan nan Tuhan. Indak, nan Tuhan tu deyan. Bo ang ciptaan deyan. Ah, tajadilah baso kini basatongkau. Iko Tuhan ko atau iko? Kato Allah Ta'ala, kato zat kapado nur, "Hai nur, kalau memang bo ang Tuhan, cai deyan. Cai deyan." Ilang zat. Dicailah dek nur, ka mano pai zat tadi? Cai. Dalam kitab Daqaiqul Akhbar, kami dulu baraja di Bukittinggi, Pasir Ampek Angkek Canduang. Di Bukittinggi balajar kami kitab itu, namonyo Daqaiqul Akhbar. Diaja dek buya tu. Labiah kurang 300 tahun lamonyo nur mancai zat, mancai Allah Ta'ala, ndak basuah. Ndak basuah. Akhirnyo bapoluah, bapoluah di koniang ko. Limo titiak. Lah bapoluah ndak dapek, bau kodo timbua baliak Allah Ta'ala. Bagaimana nur? Lah ngaku atau alun? Alah, kalau ngaku, "Man anta?" Sapo bo ang? Bau kodo nur manjawab, "Anta Rabbi wa ana abdik." Wa, engkau adalah Tuhan aku dan aku adalah hambamu. Ha, titiak poluah nan limo cako, bau diciptakan Allah Ta'ala. Titiak partamo sarugo, titiak nan kaduo narako, titiak katigo malaikat, titiak nan kaampek tanam-tanaman dan tumbuah-tumbuahan, nan kalimo manusia. Ah, tu asal muasal tu. Tapi kalau kaji kini, aneh, ndak ado doh bid'ah sadodo. Tasarahlah, kalau urang kaji bid'ah, bid'ah aja lah, bialah kaji dek inyo. Nan temo, temo, nan tido, ndak apo juo doh. Suai? Ah. Akhirnyo, amak ayah, siko tio, pengakuan Nabi Muhammad kapado Allah Ta'ala, "Anta Rabbi wa ana abdik." Benar, ya Allah, Engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hamba-Mu. Kata Rasul, kata Allah Ta'ala, "Ya habibi, wahai kekasihku, takkan Kuciptakan sorga, neraka, langik dan bumi, malaikat, alam seisinya, kalau ndak dengan cinta kapado engkau, hai Muhammad." Mako situlah galaunyo Rasulullah dapek Habiballah, kekasih. Ah, ko kato, samonyo Muhammad kini jo kamu samo je nyo ni, yo. Nyo ni nyo ado tu di kampuang den Muhammad banyak, samodo den Muhammad namo. Pi kan ndak samo dah. Ah, tu asal usul. Mako amak ayah, nur Nabi Muhammad iko bapindah, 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 bapindah. Dari mano bapindah, Ustaz? Satu, mako nur Nabi Muhammad titiak poluah tadi diciptakan dek Allah Ta'ala malaikat. Mako malaikat tu dari nur. Nur, malaikat tu dari nur. Tu mah nur Nabi Muhammad ka mano pindah lai, Ustaz? Disimpan dek Allah Ta'ala nur Nabi Muhammad di koniang Nabi Adam. Mako diciptakan Allah Ta'ala Nabi Adam, dibawa malaikat, begitu ditengokkan, "Hai malaikat, usjudu li Adam, sujud." Indak tolok dek malaikat manengok kapado Nabi Adam. Kanapa? Nur Nabi Muhammad tapancar di koniang Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Nyo kaji ko jan bukak di urang nyo. Nyo dek uwo den cako nyo baco sodo, buek baco sodo ni yo. Ha, siap-siap panitia mo buek minas mo. Ha, ndak lan, sai dek galopuang je. Ko cakak diangkek, napa galopuang, pandang ka diangkek deh. Tukaulah siaran jo minas malam ko, yo lah panjang cito kito. Mak, oh mak, lah takantuak, Mak. Tu kociak-kociak mato. Oh, dek kociak jo. Jadi, Pak Dusun kio amak-amak siko keturunan kociak mato sinan ni. Bialah. Kok kociak bana salai nampak lai iyo tu. Lah, jadi nur Nabi Muhammad ayah amak dipindahkan dek Allah Ta'ala ka Nabi Yusuf. Mako Nabi Yusuf, masya Allah, mak ayah, disabuik cemerlang. Lai juo urang mamandang tangango. Singgo-singgo Zulaikha seorang raja mabuak ka anak angkek. Nyo Siti Zulaikha tu rajo, Nabi Yusuf ko iko adolah anak angkek. Mabuak kionyo amak angkek ka anak angkek. Jadi sejarah mabuak amak angkek ka anak angkek ko ndak kini je sinan doh. Lah sajak setu sinan lai. Tu makonyo kalau ado anak angkek di rumah, hati-hati wak, yo. Losok beko di bini awak. Hei, amak lai paham dek nyo. Nyo kato urang kini, anak angkek tu samo jo anak awaknyo, Ustaz. Ndak ado bezo doh. Tidak. Anak angkat tidak sama dengan anak kanduang. Tu paralu dibedokan tu. Kalau anak kanduang, tidak batal wuduk. Haram nikah salamo-lamonyo. Kalau anak angkek, anak urang wak angkek, itu namonyo indak anak kanduang doh, totok anak urang. Salah kain awak totok badoso, inyo salah kain badoso, sintu awak istilahnyo totok badoso, nyo ndak muhrim doh, kecuali anak kakak, anak adiak wak angkek, tapi ndak juo anak kanduang doh, kok manikah sok, "Hei si anu, iya Pak, aku nikahkan engkau dengan anak kandungku," ndak bisa anak kanduang, totok namo ayah disabuik. Lai paham dek nyo? Ha, be-obe ketek. So anak angkek, anak punakan ni wak angkek. Ha. Dapek lah wak jadi ayah lah. Makonyo lahir anak partamo tongkau. Nan kaduo tongkau juo. Nan katigo tongkau juo. Batigo lahir cucu tongkau katigo. Dek apo? Nyo asal ndak elok doh. Lai paham dek nyo? Ha, kok kasau suak jan undang juo dek lai Pak Kadus. Kok kaji asal muasal ko, ha? Ha. Lai jaleh yo, amak-amak? Oi, mak, lai joleh ko? Jan kuat no ngango ndak? Kau dek untuang lai malam, inyo langau lah lolok. Ndak deh, yo, Mak. Yo, wak santai je, yo, Mak, santai je. Nan mangaji ko ndak sakali ko jo ko mai ko doh, lapua ko mai kan yo, tiok. Sajak sasetu lai ko masajik, masya Allah, ancaknyo. Tingga caro maisi je lah. Ha. Ado lo bagiannyo kan yo, tiok. Ha, oke, amak ayah. Tu nur Nabi Muhammad. Sehingga Zulaikha sok golak-golak dek urang. "Hei, tu tengok kalian Zulaikha. Ndak tahu diuntuang dek inyo, ndak tahu diuntuang." Apo dek tu? Tiok. Tangah pangape kojo jo anak angkek jo Nabi Yusuf. Ah, tak sampai ka talingo Zulaikha. "Oi, urang kampuang, amak-amak jo gadih-gadih, datang ka umah den suak agi mau tengok Yusuf do dek kalian." Ah, lah dibuek. Buek meja panjang, kanan, sulaki, pintu masuak, pintu kalu. Oi, nan gadih-gadih, oi, amak-amak, duduak di ateh kurisi. Ko mangga ciek sorang, ko pisau ciek sorang. Lalu Yusuf itu situ, kalu di situ. Ha, tolong kubak kalimo mangga tu mah. Jadi, bagitu Yusuf, "Ya, Bunda." "Keluar." "Taib, baik." Kalu Nabi Yusuf. "Jan nengok-nengok kiri kanan dak," kato mak angkeknyo tu, kato Zulaikha. "Ya, Bunda." Ha, luruih je jalannyo. Katiko lah kalu Nabi Yusuf dari pintu tu, tengok dek amak-amak, abih tangan putuih-putuih badarah. Condo itu manengok ketampanan Nabi Yusuf. Itu pun sekelintir nur Nabi Muhammad dilotak di wajah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf kini lalu lai ado tangan nan patah. Lai ado nan badarah. Nyo buek yang celako je tu. Kalu aslinyo yo, Mak, yo. Atau Yusuf kini tu. Ndak ado cahayo doh. Apo ndak cahayo Yusuf kini, Ustaz? Nyo ndak sumayang doh. Kalau Yusuf ko mah sumayang. Tu makonyo kalau ndak bacahayo lo muko awak, basuah samo muko tu. Kalau ndak cahayo. Pasti. Kato Rasulullah, "Ghurram muhajjalin min asaril wudu." Isuak di ari kiamat ndak paralu ngaku, "Wahai Muhammad, dan umat engkau, dan maulid Nabi, dan solawat, dan baco yasinan, dan sabuik namo engkau." Ndak paralu ngaku-ngaku. Tando umat Nabi Muhammad di padang mahsyar isuak, wakatu kolam itu ndak ado matoari sagalo macam-macam, gelapnyo bukan main, muka ghurram muhajjalin min asaril wudu. Urang yang berwudu dari bekas wuduknyo itu bacahayo. Ha, tu tando nur itu, amak ayah. Makonyo bawudu tu elok-elok lah, jan sipak-sipak je tu. Kan dek? Amak-amak. Kadang jilbabnyo disosa dek nyo jilbab caro iko. Kan tatutuik palo doh, ndak lah bisa kuat dah. Indak amak siko doh, ndak amak siko doh. Tan di ulak-ulak tanah. Kalau siko ambo raso parah pado itu lah. Nan iyo, iyo juo, nan indak. Leangan dek amaknyo, nan indak, iyo juo nio. Pindah nur Nabi Muhammad dek Allah Ta'ala. Ka mano, Ustaz? Dirahasiakan. Tapi ditulis dalam Alkitab, keturunan adolah Abdul Muttalib, anaknyo Abdullah, urangnyo Mokah, suku Quraisy. Golap dunia. Arti golap tu apo, Ustaz? Zaman maningkek jahiliyah. Nan maliang-maliang, nan mabuak-mabuak, nan narkoba-narkoba, nan morfin-morfin, nan heroin, nan ganja, yang lem cap kambiang, lem cap, lem apo lai, lem jawi. Pokoknyo sasado lem lah losap. Lem Pepsodent. Pokok diisok sado tu. Nah, amak ayah, dek lah kalam dunia cando itu, siapo nan kan diikuik uleh? Si anu diikuik pamabuak, si anu diikuik pamaliang, si anu nan diikuik, inyo apo namo ko? Deh, ndak dapek sabuik doh. Akhirnyo dicai, dicai, dicai. Pandeta. Baso di dalam kitab ko namo urang banamo Abdullah. Ayahnyo Abdul Muttalib, urangnyo urang Mokah, sukunyo Quraisy. Dicai. Sampai ka Mokah, "Apak?" "Iyo." "Iyo, apak namo Abdul Muttalib?" "Iyo." "Ado namo apak, anak apak namo Abdullah?" "Lai." "Ane ton iktikaf dakek Ka'bah." Padahal urang wakatu itu judi, mabuak. Kalau main iko tu tangguang tu nyo tu nah. Lian tu ko nyo. Ha. Tapi jan nan disalahkan, hebat urang main batu tu, utak cerdas. Tontu dinyo balak limo, balak anam, di mano lah utak antu deh. Iyo. Lah, jadi amak ayah, iyolah. Tontu nyo itu urang tabukak jo carito. Boso Abdullah, anak Abdul Muttalib, urangnyo di Mokah. Kalau nikah suak dengan Abdullah, dalam kandungan istrinyo adolah nabi akhir zaman. Barabuiklah urang datang ka Mokah mancari Abdullah. Nan rancak-rancak je nan datang, 10 urang tiok ari, 10 urang tiok ari. Tapi walaupun Abdullah nan kan dicari, tapi oya datangi, Pak. Ah, koti urang daulu, tauladan urang daulu, indak langsuang ka Abdul Muttalib doh, indak ka Abdullah, langsuang ka Abdul Muttalib. "Pak, iyo, kami datang rumah 10 urang." "Ngapo dah tujuan kalian?" "Samo mukasuik." "Apo tu?" "Nak jadi anak apak jo laki kami." "Ondeh, bedo banyak kalian ko. Bialah piliah kami dek Abdullah, sapo tapiliah nyo tu nan bauntuang, ndak tapiliah ndak tu elok nasib kami doh." Urang ko elok datang, elok cakap, elok harapannyo. Isuak datang urang cando tu je, isuak datang urang lain pulo. Nan ancak-ancak je nan datang. Nan bubuak ndak datang doh, cu. Ha. Itulah hebat urang daulu. Apo ndak datang nan buak doh, Ustaz? Nyo lah sadar di diri, basonyo ndak ka ditemo dek urang. Ah, cando itu nan buak-buak ko muah. Kalau kini nan tengok nan buak-buak doh, tu nan balobi-lobi yo. 3 tahun lobiah den bawirid di Mall SKA tu, kan ancak-ancak tu. Mulai jam 7 sampai jam 8. Jam 9 ko konter-konter dibuka. Tu nan ancak-ancak tu, santun tu yo, cu. "Dek." "Iya, Bang." "Iya, Ustaz." Jauah lah kandak nyapo inyo. "Ustaz, pagi, Ustaz." Inyo nyapo awak, "Iya, Dek." Gitu. Nan hampai lo, yo, gelek-gelek-gelek nan tu kan. Ancak-ancak, sopan, Pak. Nan buak-buak tangguang tu nan payahnyo. "Halo, Den." "Apang diangnyo ni, Mak?" Itu tu urang kampuang awak ko kadang-kadang, entahlah, lagak barat obi saluang. Awak buak ndak tantu diuntuang. Ha, tu ti tu. Nah, akhirnyo malamar, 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 malamar. Akhirnyo amak ayah, urang ko tigo sarangkai. Buliah pinjam ciek lai, Pak Dusun? Pokok Pak Dusun wak kojon malam ko. Ndak apo je, buek contoh je. Ha, oke, bialah, ndak apo je. Makasih, Pak Kadus. Nah. Urang-urang mudo Pak Kadus ko harus dikorjokan ko, yo. Jadi, urang ko tigo sarangkai. Kanapo den buek contoh-contoh ko, yo paham awak. Ha, kalau ayah-ayah den, angah udo den, nini-nini amak den ko, itu codiak-codiak sodo nak do batuli-tuli matematika do. Ha, limau sekian kilo, mantimun sekian kilo, ha, rota sekian kilo, ha, sakilo bapo ciek tali, ha, dikali sekian kilo, ha, sekian inggik pitih uwoh. Ndak ado batuli ciek je do. Codiak-codiak tu amak-amak awak ko dulu. Nyo contoh guru pandai mambuek. Ompek lidi ditambah tigo lidi, bapo? Tujuah. Ah, pulang. Cando itu, lalu sapo dapek buliah pulang. Kalau kini ndak, guru-guru kini lain lah contoh. Hei, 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 jan bohong awak. Buek PR ko muah. Dari 1 sampai 10. Ya, Bu Guru. Ah, guru pai makan lontong di kantin. Bakalodak muncuang dek apo tu, dek mi tu kan. Ha. Dek. Bakalodak muncuang dek mi. Tapi urang kini ndak belepo cando tu dah. Yo, jan abi ti apo tu, tisu urang abi. Nah, tu kini tu. Makonyo, kalau dahulu ndak, ciek tali, 2 inggik, 2 inggik songah, langsuang ndak ado nan batuli doh. Ndak ado bakote, ndak ado bapena, lantai pun isi tanah ndak ado doh. Kalau kini sodo batokan, sodo batokan ndak dapek-dapek doh. Cubo yo kau ko, ha, bapo ja ko? Ndak ngaroti amak mah dah mah, cubo. Cubo dek kau yo. Iyolah, Mak. Aneh, bakeh ah, tulih. Tokan. Iko, ha, iko, ha. Ha, ko mak asie ke, ha? Ondek kau. Tadi ndak cando iko dah, apo dek banyak bonau ko kau? Utang jo sodo ko. Ulang liak, ulang liak. Ulang lo, ulang liak, yo, Mak, ni ulang lo liak. Tokan-tokan, sodo batokan. Akhia, Mak, "Hei, lah baubah lo yo kau. Ndak bautang wak ka urang kau ni." Condo itu ti anak kini nyo guru ke makan lontong. 3 minik ka abih le jam pelajaran, masuk guru. "Siap anak-anak?" "Siap, Bu Guru." "Bohong, Bu. Iko ha. Rudi ndak amuah buek-buek doh, Bu." "Hei, apo nak buek?" "Ha, ha, ha, ha. Ha, nak ngaratiang tu tengok kawan buek." Manggarotak paja dah abih lo 2 minik. Tingga saminik leh. Ha, buek muo ado ikan, et, et, bunyi bel. Ha, buek pulang muo ni, buek PR ni. Buek dek omak aciak. Sudah tu ilang ka kiro. Ha, lain lo soal cako lain pulo. Ko, "Bang, bang, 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 bang. Tolong yo PR anak ko, ha." Ha, buek lo dek ayah aciak. Sudah lo sacik nomor 3. Ha, lah lain lo jalan kau, ndak cano tadi leh. Imbau anak awak dia nan kuliah di situ lo. "Eh, kau kamai, eh, kau PR adiak kau ke atas." Nan pajia lah lolok. Asok lulus je tu. Makonyo PR kini omak ayah ngojo. Yang isi rapor sagalo macam ujian, guru nan mambuek. Nan anak awok-awok tapi jalan tu tanah. Ah, lulus juo. Makonyo pendidikan kini, nan sakik lulus, nan bongak lulus, gilo-gilo alang lulus, batua-batua gilo lulus. Iyo tu ndak? Ko palajaran lah sasemester kali, Pak, Indonesia ko, naiak kelas je esok tu, anak alun pandai baco lai. Eh, entahlah. Bah, bialah, baliak ka carito awak je lah. Panjang nan ka dibaco, bong iluang di awak ko. Nyo iduik den nan lomak tu ti dia, mancitoan urang. Ndak bayu tu. Oke, amak ayah. Lah tantulah dek urang, urang ko tigo sarangkai. Iko Abdul Muttalib, anaknyo Abdullah, kawannyo adolah Abdul Wahab. Abdul Muttalib juragan, Abdul Wahab anak buah, Abdullah anak oleh Abdul Muttalib. Dek urang lah banyak datang, tiok ari urang datang, tiok ari urang datang, nan ancak-ancak, nan ancak-ancak. Kato Abdul Wahab, ndak nyaman Abdul Wahab tu doh. "Bang, bang, bang, bang. Apo tio nan inyo dek kamai?" "Iko anak abang ko sabanyak ko nan malamar, nikahkan ajolah anak abang ko, Bang." "Apo alasan ang?" "Iyo, tajadi nan indak-indak suok di pantino sabanyak nan datang tu, dituduah dek urang suok anak abang. Anak abang terhormat, terpandang, terpelihara." "Oh, baitu?" "Iyo." "Lai amuah anak den nikah agak ganang?" "Ah, tanyo, Bang." "Abdullah." "Iyo, Ayah." "Lai ang amuah nikah?" "Tasarah Ayah je lah, Yah." Ah, condo tu Abdullah ko amuah. Ndak paralu inyo mancai ayah, mancai tu inyo. Kalau Abdullah kini jan sabuik pulo leh. Lah tasandau jo paja wala di rumah tu. "Sapo nak ang bawa?" "Ndak ngarati ayah ko itu tionyo." Ha. Ayah lo koto ndak ngarati deh. Ha, tu Abdullah kini tu. Ado di siko tu ndak? Lai banyak. Akhirnyo amak ayah, kato Abdul Muttalib, "Abdul Wahab, yo, anak den lai amuah nikah." "Oh, baitu. Sapo jodoh, Bang?" Ah, paniang lah Abdul Wahab, Abdul Muttalib. "Iyo pulo, yo. Eh, Abdullah." "Yo, Ayah." "Sapo nan katuju dek ang?" Ah, tu nan sorah je lah ka ayah, Yah. Oh, kironyo Abdullah ko ndak mancai doh, ndak ado mamiliah, tasarah ayah je lah. Kato Abdul Wahab, "Bang, sabuik dek abang, dek yan tukang japuik. Mano kampuang, basapo namo paja tu, bia den japuik." Akhirnyo amak ayah, lah sampai sore potang ari, ndak putuih. Kato Abdul Wahab, "Bang, kalau ndak putuih, sapo jodoh anak abang, anak abang pun manyorah sajo, sapo nan katuju." Ndak salasai cando tu, ayolah ka malam cando, ha. Ha, baitu, wak pending ajo lah, Bang. Ontu dah, Mak, pending ontu dah, Mak, tanyo. Apo baso siko tu? Ha? Ha, batangguah. Tu baso komuah, yo. Awak tunda lah, batangguah lah awak samalam ko. Itu hebatnyo Abdul Wahab ko, Pak. Apo hebatnyo, Ustaz? Kalau ndak salasai cando tu, ha, bapikia lah samalam ko dulu. Itulah kato urang tuo-tuo awak dulu, kalau manconcang ndak sakali putuih, baundiang ndak sakali sudah, bapikir palita hati. Ko masojik awak ko bapikia no elok-elok. Jan ko buek gorak, buek gorak, buek gorak. Ha, bako ko lu lah cakap urang masyarakat awak, kan tutio, ko masa bila tutio. Urang kampuang ko cando itu, tiang. Ka mano bedo je awak, eh. Kayo awak. Curiganyo. Kok sempat ketua pengurus lo patang anda cak nako je nyo. Atau diangkek jadi pengurus, batuka anda kan, patang sabuik lekan. Piti mano lo kalau ndak piti. Ha. Iyo, cando balam. Manganggu, oh, pi ndak siko dah di kampuang kami. Kalau siko parah pado itu lah. Iyo tu ndak? Indak bisa baindak doh, Udo. Ayu iliu tang siko dok kola. Kalau kowo siko bakalodak dulak. Ha, jadi amak ayah, artinyo apo? Bolah baundiang. Caro baundiang mah apo caro, Ustaz? Bapikia elok-elok. Kini den bai amak ayah bapikia, cano apo caro baundiang? Mai den bai, nyo sulik, tapi wak ambiak di dalam sulik itu tidak maluko siapo-siapo. Mai den buek contoh. Amak ayah punyo anak gadih sorang, anak bujang batigo. Nan anak bujang ko lah babini. Nan gadih ancak, nyo ancak, nyo santun, nyo hormat, nyo taat, urang kampuang sonang ka inyo. Tibolah saatnyo balaki. Batigo urang malamar inyo, ha. Yang malamar partamo ko urangnyo ganteng. Ko amak ayah mano nan ka dipiliah doh, soal elok muo. Lah kan tu amak kan alun leh. Ha. Nyo ganteng, panghasilannyo sayai banyak, amak ayah urang kayo, tapi nyo pamabuak, pajudi, pamain tangan. Bisa ditemo minantu contoh iko? Bisa ditemo? Ndak, abih, tingga duo lah. Awak main-main to the point ajo nyo. Nomor duo, nan malamar anak ancak awak iko. Yo, tampangnyo biaso-biaso, ancak bonau indak, buruak bonau indak. Panghasilannyo sederhana, dapek pagi abih potang. Puangainyo sederhana, elok pagi gilo potang. Omak ayah ndak tontu tamano, omak atau siapo ya? Bisa ditemo? Ndak, oke. Tingga sorang leh. Anak ka balaki juo, bah. Nomor tigo cano apo, Ustaz? Yang nomor tigo, inyo tampangnyo mangkhawatirkan. Jan ka biyong suatu Ahad, ai sanonyan nyo ndak tolok doh. Ndak mandi-mandi. Kain tigo lapih. Abuak karitiang cando Supermi. Gigi ndak pernah bagosok-gosok. Pokoknyo lolok tamano tampek ajo nyo. Bisa ditemo? Tidak. Oke, habis. Satu tidak temo, duo ndak ditemo, tigo tidak ditemo. Anak ka balaki juo. Kalau cando ko ndak, tigo balaki doh, Ustaz, ndak ado urang lai. Semoga anak gadis bapak ibu menjadi perawan tua. Oh, indak doh, Ustaz, indak doh. Ha, kalau indak nambah tigo ko, ha, cubo bawa undiang. Siapo nan bisa dipermak ketok magicnyo ko? Iko apo jiko pamain tangan ko, pamabuak, panjudi ko, apo caro ko? Nan apo jiko ko gilo-gilo alang ko, ha? Ha, nan sorang ko lah gilo bonau ko, ha? Ha, mano ko ambiak? Bo. Mohon maaf. Bo baundiang. Kalau keputusan basamo, tajadi kamudian ari sesuatu hal yang tidak lomak, tidak ado yang tegak pinggang setinggi dada. Kalau indak, ah, kana kamu ah tasabuik leh. Uwo ndak ngarati doh. Hanyo salah den ngarati dang. Oh, mak wak uwo kamu ado. Ah, kau nyo sabuik ndak? Oh, diak kau doh. Ah, bantah tobik. Makonyo bo baundiang elok-elok. Lai paham tu? Baundiang lah urang batigo ko malam ari. Abdul Muttalib, Abdul Wahab, kamudian Abdullah. Isuak agi, tosuo. Bang, iko nyinyia ko Abdul Wahab ko nyinyia. Antu dah mak nyinyianyo. Apo bahaso siko dah mak? Nyonyek, ati nyonyek. Kato Abdul Wahab, "Bang, ah, sapo di jodoh anak abang dah, bang, samalam abang bapikia." Deh, dah memang ndak lolok dah nang, tapi ndak putuih dek dah nang. Ndak putuih doh, indak deh mak. Tu iyo deh, bang. Tanyo Abdullah, "Abdullah." "Iyo, Ayah." "Sapo ko sunan takonang dak malam tadi?" "Mikuik je nyo, Ayah. Ndak ado doh, lolok lomak je lah ko." Nan apo je nyo? Ah, nan si nyonyek ko cako. Nyonyek soro. "Bang, betul lah cao, Bang. Abang ndak putuih dek abang. Nan Abdullah maikuik ajo nyo. Lai buliah den mausul?" "Buliah." "Ndak abang bohongi?" "Indak." "Iyo, iyolah ko, Bang." "Ho, betul ajo lah iyo, Bang. Wak nikah je lah anak abang ko jo anak deyan, bapo gak agannyo ni?" Ah. Kato Abdul Wahab, Abdul Muttalib ka Abdul Wahab, "Wahab." "Iyo, Bang." "Punyo anak gadih ang?" "Ho. Sapo namo?" "Aminah." Lah lamo waang kojo jo den, ndak pernah nampak den anak ang Aminah do. Iyo tu, Bang, anak den Aminah do di umah je nyo. Kok kan kalu kajak ka muko tu bali Ajinomoto pulang baliak, Bang, ni. Ah, tu hebatnyo Aminah Komuah, ndak samo jo Aminah kini do. Aminah Komuah indak amuah kalu dari umah. Aminah kini indak amuah tingga. Tu hebat. Cubolah mak ayah jalan-jalan jam 5 potang, tak usah di Pakanbaru, kampuang awak iyo tapi jalan gadang. Sabanyak-banyak Aminah tapi jalan. Dan cakap tigo, taduo grup, tatigo grup, ka Aminah bakareta tapi jalan, nah, acak. Dah kata ancak dah. Ha, terus, "Halo, halo, abang, ahang," gitu. Memang kalau anak-anak gadih kini wak tengok ye, cuy, ye, nga, ye. Muluan wak, awak lo nan malu, kanapo nyo ancak-ancak. Ndak disapo, ndak lo raso elok. Indak disapo, nyo barayo anak-anak awak ancak-ancak. Tapi anak-anak gadih kini ancak je nan lainnyo. Pailah jalan ka umah, tengok kamarnyo. Cono jumun kondiok dek saok. Iyo. Gaya ndak ketek doh, cono ancak mono, iyo, iyo, licin. Sinan ancak di lobuo je sinannyo. Lai paham nyo? Manikahlah Abdullah dengan Siti Aminah. Ha, ko tadi, ko kaji maulud po ko? Maulid alun leh. Lah kantuak apo? Ha, ya, tawin je lah, ya. Nikah Abdullah dengan Siti Aminah. Bapindah nur Nabi Muhammad dari koniang Abdullah bapindah ke rahim ibu banamo Siti Aminah. Begitu hamil Siti Aminah, 2 bulan baru hamil, mohon maaf amak ayah, maninggal buah hati yang disabuik benteng dalam kehidupan, maninggal Abdullah, tingga Aminah dalam keadaan hamil. Cubo bayangkan. Bini awak ko kalau hamil duo puangai, Pak. Kalau ndak sayang, jojok situ ajo dah nyo. Dakek kini, jan dakek, jan ngapo dakek, budak busuak ko nyo. Wak sudah mandi bau. Ha, tu ado lah kadang, "Abang jan pai jauah-jauah, nak dakek daian je lah tahu imo," nyo. Nak lengkek terus, lengkek terus namo tu. Ah, lah 4 bulan Aminah hamil. Di siko lah latak dek Allah Ta'ala. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Takkan Kuutus engkau, hai Muhammad, rahmat, melainkan menyenangkan. Mako Siti Aminah hamil 4 bulan, ndak cono bini awak doh, cu. Bini awak hamil makin disapo, makin manjadi-jadi. Awak duduak di mukonyo, duduak tongah. Ngapo kau tu? Ha? Makin disapo, makin manjadi, Pak. Tu bini awak tu. Aminah ndak? Kenapa? Karena dalam kandungannya rahmatan lil alamin. Hamil makin naik, makin godang, makin naik, makin godang. Mako sakurang-kurangnyo hamil adalah 6 bulan. Paling lamo hamil adalah 9 bulan. Apa? Paling biaso hamil 9 bulan 10 ari. Paling lamo hamil 4 tahun. Amak-amak alah pernah hamil 4 tahun? Cubo angkek tangan nan pernah 4 tahun, se angkek, ya. Nak nengok lo den sapo urang. Pernah hamil 4 tahun? Amak-amak pernah hamil 4 tahun? Oh, ndak buliah sasangek sinan deh, ya. Ndak sangek dah manjawab. Ha, indak. 4 tahun batuik-tuik? Cako ye, cu, ye. Pernah, ale pernah hamil 4 tahun? Ndak. Lui je baru. 4 tahun batuik-tuik? Mering aja lah. Tapi amak ayah, ko lah hebatnyo Siti Aminah hamil. Ndak condo amak awak, ndak condo bini awak doh. Allah Ta'ala sampaikan dalam Al-Quran iko, "Wahnan ala wahnin." Urang hamil badannya lesu, letih, lelah, dan loyo. Siti Aminah muta-muta ndak ado, loyo ndak ado. Dan kalau manengok urang hamil, ibo tu den nengoknyo ayah, ibo tu Pak Dusun. Payah tu urang hamil tu, payah. Makin lamo makin boek, makin lamo makin boek, makin lamo makin boek. Jankan bajalan, lolok je, lolok je payah tu. Bo mangendeng kaki, sakik tulang usuak. Bo lah ngendeng kaki apo ka kanan, sakik tulang usuak. Bo nyalontang, pauik togang. Bo nyalongkuik, takuik malotuih. Nan gadih-gadih balakang nak golak, golak lah dalu, ndak apo jo doh. Golak lah. Isuak kan maosai juo. Ka awak jantan-jantan ko, cubolah lo, mak hamil tu, cubolah. Gayuik kami pakuak di pauik nah. Tak batu bata, buek anam buah kobek, bawa ka mano-mano. Duduak je payah, duduak. Iko kadang-kadang bini lah joleh hamil bongi, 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 bongi. Kadang-kadang lah tengok wajah mamak ko ibo den nengok. Konai bongi towi je, talambek aia minum bongi, talambek kaus kaki bongi, talambek baju bongi, talambek pisau motong bongi. Urang tino kan ndak tok bongi-bongi guno. Iyo tu ndak, Mak? Ha, cubo iyo. Bai pitinyo golak jo, ndak bai pitinyo golak je. Amak kalau bai piti dek laki lai tolok golak. Dibai awak piti dek laki lai amuah golak. Kalau ndak dibai piti lai tolok golak. Mai den tanyo amak, mano amak amuah dak laki ganteng, piti banyak, dibai balanjo, tapi kanai angiak, kanai cokiak. Laki sederhana, dapek pagi, ambi potang. Tapi inyo amak ayah, penuh perhatian dan kasih sayang. Mano amak amuah, nomor satu, nomor duo? Ha, kan ngan dak cudonyo, ya. Jadi, bayi piti ya sayang je kinyo lah tu. Ha, ni piti ka cu, ya mokak je sayang tu kek kau ya. Ha, bi cito. Nah, jadi Siti Aminah hamil amak ayah. Kenapo mandak mangaso? Sabab dalam kandungannyo rahmatan lil, menyenangkan. Lahir Nabi Muhammad 12 Rabiul Awal. Tahunnyo tahun gajah. Kenapo sabuik tahun gajah, Ustaz? Tahun Hijriah waktu itu alun ado. Nabi Muhammad pindah ka Mokah dari Madinah, dari Madinah ka Mokah, apo? Dari Mokah ka Madinah, baru dietong tahun kaduo tahun Hijrah. Dibuek oleh sahabat tahun Hijrah. Iko Nabi Muhammad lahir, alun ado tahun Hijrah leh. Yang ado tahun Masehi. Mako disabuik 571 Masehi, atau disabuik tahun gajah. Nah, lahir. Itu sabalun lahir, Mak Ayah, iko Abu Lahab, iko Abu Jahil, iko Suwaibah. Suwaibah ko pambantu. Kato Abu Lahab, "Eh, Suwaibah!" "Yo, Tuan." "Tengok yo, kapunakan ado lah lahir." "Sapo?" "Itu anak Abdullah, yang Mina, bini Mina tu, ha. Tengok dek kau." "Tengok dek Suwaibah." "Alun leh, Tuan." "Tengok." Kironyo Abu Lahab dan Abu Jahil dalam kitab Tarikhul Islam, amak ayah, tiok ari sanoyan diingankan azab dek Allah Taala, dek pona tadotiok dalam ati manunggu kedatangan lahirnyo Nabi Muhammad. Sondo itu sayang Allah Taala, Pak. Padahal Abu Lahab musuah, Abu Jahil musuah, sampai godang azab dinyo Rasulullah punakannyo itu. Tapi wakatu lahir ado tadotiok ati Abu Lahab, Abu Jahil manunggu kedatangan Rasulullah. Tiok ari sanoyan dalam sejarah, amak ayah, dalam kitab, itu Abu Lahab, Abu Jahil diingankan azab dek Allah Taala, dek disabab ado tadotiok ati manunggu kedatangan Rasul. Apo lai awak yang manjalankan syariat Rasul, awak manjalankan puaso, apo yang dilakukan dari Rasulullah, awak basalawat ka Rasulullah, awak basilaturahim yang diaja dek Rasulullah. Mudah-mudahan awak isuak dapek keistimewaan yang namonyo syafaat dari baginda. Amin ya rabbal alamin. Ha. Iyolah, tengok, tengok, jadi. Ha, jadi begitu ditengok, alah, alun lai Tuan, tengok baliak, alun lai Tuan. Jadi, amak ayah, begitu lahir Nabi Muhammad ditengok dek Suwaibah, sudah Tuan. Ha, manggegek Abu Lahab dan Abu Jahil. Dia apo? Manengok musuh kiranya tidak orang lain, tapi dari keluarga sendiri. Ha, manggegek Abu Lahab dan Abu Jahil. Ha, lahirlah Nabi Muhammad 12 Rabiul Awal, ari sanoyannyo pado subuah, dan itu banyak cerita dan banyak riwayat yang awak lampaui, biarlah buya yang lain. Ha, ko bacito tantang maulid kali ah. Alah salasai maulud tu ah. Bapo awak putuih sampai siko? Sambuang. Dek Rasulullah lahir, kalau den ajak amak ayah bersolawat ka Rasulullah, lai amuah? Mo togak sasamo. Tahu gak? Pak Camat jo Bupati je datang, togak awak, apo lai Rasulullah. Amak ayah, bagi yang pernah masuk dalam ilmu khuluq atau tarikat atau berkhalwat, kepada ayah-ayah dan niniak amak-amak ayah kami, mohon hadirkan roh Rasulullah, karena roh amri Rabbi itu adalah urusan Allah Ta'ala. Menghadirkan tidak ada yang susah bagi Allah Ta'ala. Tapi dalam sumayang ajo, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah." Itu bagi yang makrifat dan tauhidnya bagus, itu seolah-olah Rasulullah hadir di hadapannya. Bagi awak yang tak pandai, mambaco je lah syukur awak. Ha, kini malam iko kedatangan Rasulullah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala saksikan awak, malaikat saksikan awak, dan Allah Ta'ala hadirkan roh Rasulullah. Semoga awak suok nanti bararatil kiram, samo ndak awak suok di padang mahsyar dengan Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Bagi amak yang ayah bisa mangikuikkan ambo baco salawat, ikuikkan ambo baco salawat. Bagi nan indak, dongokan ajolah. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita bersalawat ka baginda Rasul. Semoga Allah Ta'ala sampaikan salawat awak buat Habibullah. Assalamu alaika ya Rasul. Assalamu alaika ya Habibullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Dan Bapak Ibu, mari kita bersalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Rabbana ajirna minan nar. Ya Allah, ya Rabbana, adkhilnal jannatal ula ma'an nabiyyikal Mustafa. Amin ya Allah, taqabbal minna. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Allah, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Terima kasih, silakan duduk kembali. Baposo di amak tu pamanasan bagus. Pamanasan bagus. Ko bako doa ngaji ka, lai kan talok. Oke, amak ayah awak ansu-ansu je, ya. Nyo sudah, kalau sudah, ko selesai je tu. Jadi, begitu lahir Rasulullah di ateh dunia ko, amak ayah, indak manusia je nan gambira doh, Pak. Lauak dalam lauik, dalam sungai maambu-ambu, bersolawat sesuai dengan bahasanya. Yang hewan dan binatang melompek-lompek, bersolawat sesuai dengan bahasanya. Yang indak sonang dikato itu, pertamo iblis, yang kaduo Abu Lahab dan Abu Jahil. Jadi, kalau ado wak ndak sonang mamperingati Maulid Nabi ko, ha, tu tio kawan urang, tu tio kawan tu. Lai paham tu nyo? Oke. Wak ambiak nan kaduo. Tadi rahmatan lil alamin, nan kaduo uswatun hasanah. Contoh tauladan. Mano contoh, Ustaz? Oke. Ko moo pa do kados togak, ye? Ha, konyo kalau motor do minyaknyo solar, makin lamo makin angek. Oke, amak ayah. Lahir ka ateh dunia, kalau urang di Moka ado namonyo kultur, ado historis, ado namonyo tradisi. Baso awak kabiasaan. Urang Moka bilo lahir anak disusukan ka urang lain. Partamo yang manyusukan Nabi Muhammad adolah amaknyo Siti Aminah. Nan kaduo, Suwaibah. Suwaibah tadi budak oleh Abu Lahab dan Abu Jahil, begitu manyusui Rasulullah, si namonyo Suwaibah dimerdekakan, rahmatan lil alamin. Sudah tu dibawa di pasa uleh dek datuaknyo, dek Abdul Muttalib. Di pasa tu talalu duduak-duduak jo amak-amak yang manyusu anak urang. Cando awak paso kampa, los kain, los sate, los jubawe, los lawok, los amak-amak nyusu anak urang. Ha, tu pakai los. Kini ndak pakai los, samo tarogak ajo nyo. Dibai Rasulullah ka nan rancak, ndak amuah. Bai ka nan gapuak, ndak amuah. Bai ka nan biaso ajo, ndak amuah. Tingga niniak, niniak. Ha, bai ka niniak tu. Amuah je Rasulullah, Pak. Amuah je Rasulullah. Sapo namo niniak ko, Ustaz? Halimatus Sa'diyah. Cubo dek amak. Iko tauladan, bukan Rasulullah tak amuah ka nan rancak, ka nan gapuak, ka nan biaso. Ko amuah ka niniak. Rasul maaja awak nan kaduo, tolong hormati urang tuo labiah dulu. Ayah awak tuo hormati, amak awak lah tuo hormati, niniak ayah urang, datuak urang, datuak urang, datuak awak, niniak urang, niniak awak, amak urang, ayah urang, itu tu nan diaja dek Rasulullah. Makonyo komuah, awak duduak kocek-kocek di kadang-kadang ko di kodai tu, salah duduak awak, tampau dek tuacu ko umpamonyo. Nangih. Apo ndak nangih? Tapuak dek tuacu. Nyo ndak ngarati doh ni. Ha. Langsuang basonsong kali dek ayah, badopak. Tibo rumah, apo dek nangih doh, Cu? Tapuak apo karajo situ tadi? Indak ngarati ang ni. Ha. Bapilin pusek dek UHF ka UHP. Cando itu dulu. Kenapa? Omak urang, omak awak, ayah urang, ayah awak. Kini ndak ado hormat anak lai, Ustaz. Kenapa? Bongi disabuik. Diaja dek Pak Kadus bongi, diaja dek Uwo bongi, diaja dek Ang Adam bongi. Hoi, ngapo ngko? Ngapo lah, Cu, ngko tasarah den. Ayah den ndak bongi lah, cubo bongi lah ka den. Tu hebatnyo anak kini. Makonyo anak urang ndak anak awak. Anak awak pun ndak lo anak urang. Lope je ngopo-ngopo nan inyo. Iko bukan ajaran Rasul. Rasulullah ndak mambuek itu ka awak. Nan diaja dek awak, omak urang, omak awak, ayah urang, ayah awak, datuak urang. Cando itu Rasul ka, ha, nan tuo, ha. Nan tuo Rasulullah, dipiliah nan tuo. Tapi wakatu Rasulullah bagendong cando iko, manggegek Halimatus Sa'diyah. Lian tu dah manggegek tu nyo. Apo baso siko tu? Ha? Manggegek jo. Ndak manggigia doh. Kalau baso urang kampuang den, ha, manggigil. Nah, di apo manggigil Halimatus Sa'diyah? Nyo sadar di untuang awak lah tuo, awak sakik-sakik, ndak nawo persiapan leh. Badan awak lah kuwi, mano lo nawo. Tapi yang digendong ko siapo? Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Yang digendong ko adalah pilihan Allah. Allah pasti ndak ka namuah menderita pilihan inyo, pasti dibai dek inyo. Ha, wakatu manggegek ndak sadar Halimatus Sa'diyah, nan bungkuak jadi luih, nan sakik jadi sehat, persiapan banyak. Dibai mimik sabalah kanan. Eh, Rasulullah ndak amuah maambiaknyo, ndak amuah mukak muncuang doh, Pak. Nangih Abdul Muttalib, "Mak, tolonglah bai sabalah kiri, mudah-mudahan amuah cucu den." "Eh, Pak, amuah den, Pak, pi sakik." "Tolonglah, Mak." "Indak bisa sakik." "Bapo juo, Mak, mintak bayu dan bayu?" "Ndak bisa." Kenapa Halimah beralasan macam itu, niniak ko jago? Bukan dek sakik. Mamutaukan kapalo baginda Rasulullah sabalah kiri, Halimatus Sa'diyah salaku urang tuo, kurang hormat terhadap pimpinan umat. Cando itu urang dalu, amak ayah. Kok kociak bana RT awak, kok kociak no RW awak, kok kociak no pemimpin awak, hormati, sabab pimpinan. Cando itu feedback, nan kociak hormati nan tuo, nan tuo hormati nan kociak. Kini nan kacak-kacak jadi pamimpin, ditunjuak, "Tuak, tuak, tuak, tuak!" Ndak cano tu doh lai, tuak cano ko, cano ko. Eh, patang baumua ang, Yuang. Patang baumua ang. Dulu makan korak pado ang lai. Korak nan disabuik deh. Wang nasi makan dek wang korak. Artinyo, kalau ado datuak cano tu, ndak amuah sabuik, tu namonyo Datuak Tongkau namo. Datuak apo namo? Niniak apo namo? Lai ado. Ah, jan ndak ado tabi. Wang tuo paralu awak mintak pandapek sejarah hidup di wang tuo. Nan mudo paralu awak tanagonyo orisinil. Kok manjik kato nan mudo-mudo tolok deh doh. Tawun-tawunnyo tojun tanateh bisa juo doh. Baranang jadi juo, manyalam jadi juo. Pi awak nan tuo-tuo jan ka baranang lah, bajalan 300 meter bunyi angok doh lah. Kan itu ya? Nah, tu lah duo doh. Kanapo Rasulullah ndak amuah bukak muncuang doh, Ustaz? Rasulullah amak ayah mangonang boso sabalah kanan ko dulu, lah dibai oleh Halimatus Sa'diyah ka paman baliau waktu kociak banamo si Hamzah. Artinyo sabalah kanan lah milik urang lain. Nan kaduo Rasulullah mambai awak contoh, ndak jan diambiak punyo urang, punyo awak je lah. Ya ayyuhallazina amanu kulu halalan thayyiba. Makanlah, hai urang baiman, minumlah yang halal lagi banyak. Mako awak dalam bujang-bujang kocek-kocek cano ko dulu jalan awak. Kato amak, "Mak, dah pai jalan dan." "Ha? Pai jalan. Ang jan cubo ambiak punyo urang. Tadanga sudah potan tangan ang tu." Tu no tu dulu. Iyo tu ndak, Mak? Jadi, kalau nak nio mintak wak, "Nio, beren jambu, nio, beren tobu, Mak, beren ayu." Dulu kan pakai kula, ya. Cano tu supayo halal. Kalau kini ndak, lah main sentak je urang lepa. Lah main sentak je lah, mangga urang, mangga awak, tobu urang, botiok urang, tanah urang, bini urang. Ngongan dek uwo dek uwo. Nah, do babate le losap. Nah, cubo. Awak sajahat-jahat awak maimbau bini urang, nan tolok dek awaknyo cu. Sajahat-jahat wak urang kampuang wak, nan tolok maimbau bini urang awaknyo. Tapi mohon maaf, ambo amak ayah penjabat-penjabat ndak, losap. Kan, apo, nan iyo, iyo jo, nan indak. Tapi siko pulo ti urang tino wak Indonesia, nyo penjabat tu pitinyo banyak, ladangnyo loweh, ha, gajinyo tinggi, ha, bini ndak amuah doh. Kalau kan babini, abang bini lah, ndak apo jo doh. Tapi longka mic den dulu, longkai mic den dulunyo. Bapo lah kan malongkainyo, ndak mati-mati. Tapi kalau moka, yo ti urang tino moka, Arab Saudi lah, tu lapang dado, Pak. Dan jalan-jalan tu ka Bukik Uhud, ka Jabal Uhud, ka Jabal Rahmah, atau ka Ji'rona. Itu ado datuak-datuak tu mandong garobak dalam tu ado. Yo, biasolah galeh-galeh. Kalau dek awak galeh lontong lah, labiah kurang galeh goreng. Kalau dek inyo kan ado jilbab, ado mukena, ado apo namo ko, ado tasbih, ado kurma. Nanti cito-cito je nyo. "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." "Apa kabar, tuan? Apa kabar?" "Taib, baik." Tu lah lamo cito, "Kam saja, bapo bini datuak nan?" "Ya, salasa, tigo nyo." Tigo bini, Pak. Dorong garobak kojonyo, Mak, tigo bini. Tu lamo cito, "Kam saja, kam walad, bapo anak apak?" "Isna asara." 12 anak dan nyo. 12 anak. Majua ke jua buah korma jua dek nyo. 10 rial, 15 rial, 30 rial. Tu ti jua dek nyo. Awak ndak sawit laweh-laweh siko bini ciek nyo. Mak, oh Mak, lai amak amuah kami tambah bini kami lai, Mak? Oi. Kok sempat lah Mak nyabuik amuah, Mak, ndeh. Ko ndak tahan ni kalau. Nan iyo, iyo jo, nan indak. Artinyo, amak ayah, Rasulullah dari kocik lah mambuek contoh. Jan diambiak punyo urang. Cubo, awak kini kanapo iduik indak barokah? Ha, ko gajok gak bali ajo gajok dah kamai, ha. Ilang deh gajok urang ko, ha. Inyo nyo punyo rumah. Padahal sajongke nyo, duo jongke, bawo awok. Dek itu awak kayo. Tidak. Iko kan diguluang sok di tali awak, awak sampai kiamat. Ha, makonyo awak dalam masyarakat ko bapuncawo, Ustaz. Makonyo Rasulullah dalam masyarakat, iduik dengan kawan-kawan sonang, iduik dengan Siti Khadijah, Siti Khadijah sonang. Bapuncawo, Ustaz, menjadi tauladan dan rahmatan lil alamin. Jadi RT, RT nan manyanangkan. Jadi dusun, dusun manyanangkan. Jadi imam, imam manyanangkan. Niniak mamak, niniak mamak manyanangkan. Jadi pemuda, pemuda yang manyanangkan. Jadi amak, amak yang manyanangkan. Jadi laki-laki yang manyanangkan. Contoh itu awak iduik tu, Pak. Nan ko amak-amak ko tengok yo ancak-ancak nampak den. Nyo lah sonang dek laki. Kami kanapo buek-buek tangguang bantuak. Nyo lah cocondo dek macam bini, dek macam pitih tu laki. Awak ko cocondo wo dek bini ko, tio ko. Dek urang tino ko, tio masiak-masiak cano ko. Nyolam lah dalam kampau, pikua lah duwi-duwi nan batijak tu tijak. Gali tanah, buek sumur, buek sumur. Ah, dapek-dapek pitih babai ka bini, dapek-dapek pitih bai ka bini. Iyo tu ndak? Tu makonyo masiak-masiak tangguang awak dek urang tino ko tu, Pak. Yo tengok aja deh. Urang tino ko banyak tu pitih. Kalau kan bangun masajik, Pak Dusun, jan mintak pitih ka apak-apak, ka apak-apak ndak ado pitih leh. Nyo basora ka bini, dapek tu bai ka bini, dapek tu bai ka bini, dapek tu bai ka bini. Contoh itu ah laki manyanangkan bini. Ah, cubo bini, baa pun caro manyanangkan laki. Cubo tengok Siti Khadijah, "Bang, ah, ko cincin ko jua lah mo, Bang. Ah, bueklah, balajarlah, bolilah kitab untuak sahabat mo. Ah, ko golang den ko, Bang. Ah, jua lah mo. Ah, bangunlah ka masajik, ka musala mo untuak pandidikan. Ah, Bang, ah, ko duku den tu adolah samangkuak kaciak. Jualah sado mo. Ah, bolilah kek kudo, bolilah kek unto, bolilah kek tombak untuak baparang mo." Contoh tu Siti Khadijah. Kalau Siti Khadijah kini jan dibaco pulo leh, Pak. Jan ka mintak leh, minjamnyo ndak dapek. Pinjamlah den ni kau, ndak. Den ganti isuaknyo mambuek kandang itiak, indak. Payah dek kau, iyo. Ha, padahal awak cocondo mo macam pitih, babai kinyo minjam ndak dapek tu dah. Tapi Muhammad kini minjam je pandainyo, yo, Mak, yo. Bayu ndak umur. Ah, jadi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Samo-samo lah awak. Kok laki manyanangkan, kok bini manyanangkan, kok imam manyanangkan, kok ustad manyanangkan, kok niniak mamak manyanangkan, pemuda remaja, jan bauak-auak tangah kampuang. Baa pun caro, mai awak jadikan kampuang awak. Kampuang apo? Buek cita-cita. Kampuang madani, kampuang islami, kampuang yang tahu diadat, tahu yang santun, berakhlak yang mulia, mai awak ciptakan. Baa po caronyo? Buek. Gotong royong sakali saminggu, 300 meter. Dari siko sampai ka kin. Isuak, bulan isuak, 300 meter. Siko sampai ka kin. Barasiah tu kampuang awak, cubolah. Barasiah. Jadi, urang nan tantu, nan paua tu tantu nan dilu-dilutan je nyo. Padahal nan paua sabananyo tu siko tio. Tengokkan, mano? Oh, masajik ko apo nan ka dibangun? Ndak kan payah doh, ndak kan payah. Ko amak-amak ko banyak tio pitihnyo. Bialah awak ngojo, ndak apo doh. Amak kan banyak ome doh talatak siko, ha. Ha, ambiak, kubiak saome tu, ha. Saome kan lah 2 juta labiah. Kalau sempat amak 20 urang ngubiak-ngubiak je kojo tu, ngubiak-ngubiak je tu, ha. Ha, lah 20 ome, lah 40 juta, sudah. Ko ndak niwa pakai dek 2,5 ome. Ha, kojo lantiak-lantiak leh tu, ha. Pai undangan kajak-kajak sucuk lubang iduangnyo nampak duang. Itu nan kan diibo tu, tidak. Ah, iyo, gatal. Gatal iduang. Dek ijo nan gatal, iduang nan gatal. Nah, jadi amak juo ayah. Untuk itu gimana, Ustaz? Awak lah taledor iko lah bagaimana salat? Oh, ndak ado taledor masih bisa. Sosek di ujuang jalan, baliak ka pangkal jalan. Itu nan diaja dek urang tuo awak. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ard, uiddat lil muttaqin." Saro yasiru siro'an. Sadarlah, insaflah, taubatlah. Kalau ingin dalam Maulid Nabi ko, awak ingin berubah, khairum min khairin, lebih bagus daripada yang dulu, dulu bagus, sekarang tambah bagus. Tiga resep saya tinggalkan kenangan buat mak dan ayah. Satu, mulai malam kini, jan dibaco salah urang, palelokkanlah salah awak. Yang kaduo, jan suko mambaco aib urang, tutuiklah aib awak. Yang katigo, jan suko mambaco doso urang, kurangilah doso awak, supayo manjadi tauladan dan rahmatan lil alamin. Amak ayah rekan pemuda remaja yang terhormat, bilo ado adiak-adiak kami tadi yang ado syarhil Quran tadi, kalau masih ado, ambo mengusulkan, pertamo, banyak latihan, yang kaduo, tadi pensyarah, kemudian puitisasi, kemudian tilawah. Yang tilawah tolong banyak latihan, supayo jangan terjadi curian napas, itu joleh bonau kalau dalam musabaqah, pasti joleh bonau dalam mikrofon. wakaf dan ibtida, berarti koneng awak dipasoha. Yang kaduo, tajwid disempurnakan. Kalau dalam syarhil Quran, hebat yang namonyo pensyarah, tapi kironyo kiroahnyo atau tilawahnyo konai pado tajwid jatuah. Jangan terpesona dengan lagu. Lagu nilainya cuman 10, sementara nilainya tajwid dan fasoha 30. Ha, jadi yang terpesona, tolong balajar adiak ko dengan elok-elok. Kemudian bagian pensyarah, bagian pensyarah, bagian pidatonyo tadi tu, itu jangan terlalu banyak mengambil posisi kawan. Ha, itu tadi inyo mensyarah itu, itu banyak inyo berpuitisasi. Ha, itu bagian-bagian puisinyo tu. Ndak bagian awak tu. Awak kalau pensyarah itu, itu geram, sedih, semangat, itu untuk pensyarah. Ha, dan puitisasi, tolong sesuaikan kata-kata itu dengan yang diungkapkan. Bila yang diungkapkan kata tu penuh perhatian dan kasih sayang, wajah, mimik, atau retorik awak itu dengan retorik yang penuh perhatian dan kasih sayang. Kalau kata-kata itu kata-kata zalim, sakit, pedih, sesuai hendaknya mimik itu di wajah kita dan gerik tangan kita. Itu aja saran ambo kepada adik ambo. Terus berlatih, terus bersemangat, jangan pernah pantang dan mundur. Demikian amak ayah, ketua pemuda remaja, pas ari jam 12 kurang 3 jam. Iyo ndak? Ha, pas. Pas ari jam 12 kurang 3 jam. Ha, demikianlah ceramah awak malam kini. Semoga bermakna, manfaat. Demikian amak ayah, bilo silap dan salah, doakan indak. Ado urang, ya? Ha, demikian. Oh, itu ya. Jadi, amak dan ayah, iko masajik awak tadi lah ambo singguang, ado yang kan banyak dibangun leh. Jan sogan-sogan. Kalau sogan awak soto, sogan lo Allah Ta'ala mangolu zoki awak. Kalau sogan awak mangolu tanago, mako badan awak akan poyek-poyek. Tapi kalau sogan, apo, kalau pangajian awak mambaik, pasti diganti dek Allah Ta'ala, pasti. Cubolah amak ayah, masajik ko lah dibangun dek zaman tuo-tuo awak dulu. Kini lah dibangun, kini lah zaman awak pulo. Apo nan bisa awak buek? Kapan paralu dunsanak ambo, dunsanak keluarga yang ado zoki, cubo baundiang. Awak apo nan ka awak bangun kau? Sasodo keramik awak tangguang, sasodo simin awak tangguang, atau cat nan ka awak tangguang, atau WC nan awak bangun. Baundiang macam tu ya. Ndak bisa awak banyak pokok soto. Sabab apo nan awak tanam, itu nan ka awak tuai. Ndak pernah batanam, jan mimpi pulo manuai. Demikian amak ayah, semoga bermakna manfaat. Silap dan salah mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.